Атын дойдуга тиен төрөбү дойдуну кең эйгага үчүгөйтүнөн ааттатым каз бирдио букка улахан солталак. Күтүү күнүнөн үчүгөйен бусерге бирини көрөгөт эгиннин бирге боло келлим мен ытаачы Индиран. Күндү көрөтчүлөрүм үчүгөйен бусерге бирини кытта бирге болуң. Баягы интригер ыйтыларгытын 4-2 39 97 номерге эриен бериң. Бегинин бирге болуң жаныңарабын. Онна эхеканан ысымыз онюлахпын туһунан этебин. Сөптө куруюм бастыкын ыппыт көрөтчү керем агагынтан олус кере белех сүйүган ол курдук сөптө куруюу жизинден сурян баран 5-5 30 номерге ыдарың өз кохону ситерен бири болар же көтөр өңүнөн салгытын сурян бараңыт 5-5 30 номерге ыдың бүгүнкү күн олоккутугар үрүүнү көтүүнү оннотон сырдык соллары каалардын ден тураммын берини сагалыбын Агая Хаксана, Котугун Уроттар, Государственный театр, Согуру Кореяга, Бир Самай, Улахан Терехене, Кыттан Кельбиттерем. Андонг, Икитхинча, Уан Алта, Андой Дутагу, Юнкю, Театральный, Маскалар, Бестибель, Конкурс Таргар, Кыен Кельбиттерин Тухунен, Истивики Полу, Бюгин Кыйлахтар Кытта, Атак Тепсенолоран, Кепсетехпит, Билигин Бастан Кюрюхкан, Ханны Кюнкюни, Толар Буттерин. Көлінен күнді көрәтчілер, жоу көрдің бігі көйілақтары күтті бүгін кепсетек біттен әппеппет, бігі үнкі хүттер біттен көрсі қойын әрем. Василий Петухов, Алғыс Николаев, Килим Чырымкин, Юлияна Харлампева, Велена Слепсова бүгінгі күміт үлджеттара үті көнінен. Үті көнінен. Әйге жай Соғыру Кореяға баран келбекке туғынан ұттың сақа сәрі бүттіне істен олар болуқтақ. Бұ Андонг ден көрат туғынан бастан кепсен әрі. Кореяға күн бачаңғыдылы культураларын үрдік тағымға тұтасылдар қоратынан Андонг болар әбет. Бұ қораққа үйір бачет түгілін ұйтылылар маска күрәға, нұроттар икаддыларынағы маска күрәға болан асты. Фестиваль офсайының 97 сылыттан сағаламыд, атак 2-3 сылыттан уже конкурс Отон, во маскалар денди, тоа маскалар ол фестивалларин, конкурсларин иттлари. Ким билери мане? Ол Андон коротка тоа символлара вандик маска вид. Бидерин символлар маска. Оно кен туттандар нааур дуктук кайллари вид, сеналлари вид маска не. Оно Антон каяндар. Сеттереннер. Конкурс олохтал. Фестиваль. Утруп кеттан туталлар. Жә әге аяннан тейдігіт Кореяға. Әрджіңкі толын ене? Олын ене. Әрджіңкі тағантын бұ Андонг Корка аяннан тейдігіт. Бұ тұғына ұтты кепсен әрі болысты бәрді? Андонг Корка кәлем барамыд бастан кастинца түсті бұдса. Тұғының жүй бәрді ғаламыр кастинца. Білім бітті тұқтан ұрасылығы жүй бәрді кастинца. Горе хотел бы это. Оно гитара ведь. Да и он ден. Это рыбачей бага его. Якутская га по обмену бисыл уверный гарпут. Ну, чалый билер. О гипотен гитта он. Ча бартынан фестиваль бор сирин көрен. Ахыр сим битин билен. Инден. Арты вот организациялар ин шой бая ведь. Блей тоқтар эти гитара. Барта стабильна, мобильна. Ох, дисциплинала пайлы. Холобур. Батча часка келяғат ине. Дақтары точно бартыр балдар. Беремелерін адақат болдар. Ирбетесен береметін беретір. Тоқташу бұқын мазалғы. Онда келдерен маңында жалық беремелерін көрін тұрылды. Чағынан ұлтой мүмкенді. 12-тен бейт час келер оқ. Тош-тош минута секунды оқ көрін тұрылды. Кемедағына ағайық мүмкенді көрінді. Ола қойды қойды. Ровына бітірелді. Беремелер бітті, сразу ол тоқтары еді баралар, атын коллективтері, сразу бейге. Бейкен өттен атына коллектив көлер онлықпанды. Ағыр берене өте не оның жүп батчаға. Батчаға ғыбыр. Ике часке әбет болы дейділер, дене харазы. Тош-тош керек. Корея ағынамтана қайдағай?
Үксе остра яха, кына барын. Киһи сир остра баллар, лапса, курса, онан хин киһи. Риси. Непривычный голос. Тугара агара сладкая, тугара агара. Курста агара, тугара. Бейбит талан. Ужыны бала киһи бейбит талабыт. Бейбит есепте. Шевадыгатыр, кандан хакытын барагады, дир, чоан онны. Дойдуттан он нас ансамбл кален кытынна оннота бар ине раз интересный номердер туроран келбиттер онтон он кытынны бит онны валланы алтта ансамбл финалга килбитеди окурдук Латвия, Турция, Малайзия, Китай, Бегеги, онна Индонезия килбите. Бу жерлерде. Элбек кийинек кетип билистигет, опыт атастастыгыт. Эн тоддон эпик кедере бул. Социальный сеттерге уже бе. Инстаграмга бе адам болот. Репетицин ким индонезияде. Антон тох эти маска фестивале денжи. Аны эки эти үнкүгүтүн көрдүбүт. Эти үнкүлөр кемгедер маскагатын ким ордойду, кайдайду. Эти валлай. Үнкүтүнө неттакка үнкүл боллагана бе эти спектакль там багатый болот. Мисалы кунаттен каталык кыстуунан спектакль. Аны болан бийими да конкурс условия тигер. Аям картагулардан анын мен эбен квартен бир битпит. А так маскалар боллагана условияга маска деген болуп барак именно маскалар. Грим тутулар, тату можно использовать. Атан, тут тох кайтта анын масканы. Бий бала маска бит бисиринин оголу. Кыргыттар кендер барда огуру. Огуру да. Огуру да. Барда. Кисире. Атан солисттер кендер бу тох грим. Гриминен. А ол баллаганда күн айы выступленияга ирденер баллагана эбеһет ол грим атаман маскалар үнкү тоосан эп ол эм балла би эбеһет кас бидди үнкү бетин тугунан оңостар этибит гримненен. Ол таба үнкү үтө да болдун табалар кай эми гримнен эретибит. Жамандыга эбеһет ирденер условиялары кондук парет. Ону кас ол выступления айы жыйылар баллар ди атаман келин көрөлөр ол барата биле мандык тугунан битеһек бал этибиге каа бол бастаып тигерди бартып плюс болар бу комулдан комулдан дисциплинаны бартын көрө хаҗалар аны ону бит бек бит бит дибе бит эми бат ди дигене хабарды көрөлөрүн бит бекте концерт бит дибе болуктар эле отут мүйтеле 15 мүйтеле концерттер ону болан би тимет гулудан сам бу куту үнкүлө айтып бит бат дибит жалы бар үнкүлөр битин баа сатып бит болдой онто ди бир эгер келе деп биттер ди тох жалы би якын хас хочете бир бит долгый бопот он на бияга эти кыйы вот улахан театр бут сити да бол аа улахан долгут улах бачаны ол бир эле кийин өттүн көрөлөрүн ала билбет деген ооба би бехетинде бидей оксай кахы болом бар хаджып кыды 15 болом бут салаят чыгыт аа 12 12 олар 12 үнкөйттер онда болган 12 үнкөйт онда руководительдер онда руководитель онда Каталаев онда Герман Клавдия Каталаевтер баса айтыптыр аха бачаны те Герман онда Клавдия Каталаевтер эге үнкөйгүтүн догоалаптыр да эти музыката эң кайда оңолуу да о музыката кепсе так кабалана бу опсенен бу конкурска конкурсенине эме би токажып бит атын коракка гастролго жүп бит онтан келен турган байты бу конкурска билемненен турган байтак музыка мурок кана да ден барта ыксыл аяк күнү хигер бу Леонид Моисеевичтин да чугай Биемулер музыканы кине турган байтак оңорон мен көрөн бейте да хайдак репетиция бүтүн көрөн хайдак булуктаган бейте хаяк бута онда онтан Клавдия Герман Хатлаевтер болонун ныр кулахан күшкеме болбуттар именно же Тыс, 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 т
тыкылары таата неген начуга дополняй дан бербиттер би те номер бүтүн краскалан деп көрдүк. А онда би аткенге улханник мактанабыт Клавдия Герман хатлайтерге онда Леонид Моисеевичке күскеме болуп биттерге. Ага, кендер этен ми хаяндар ол барды бардын ота кайы бүтүгөрүм би кендер улхан токторун уртадыр. А тон бу конкурска урут баран кеме бүт тажи бүтөдү? Эбитер бу сахайриттан бастык барахынды. Сахайриттан бастык растыкы бугалакта. Бастыгы бугалак. Тут оти фестивалга кыттар бүттер булак конкурска болбадык. Конкурска да кытты батык та. Конкурс келин боллаг. Фестивалга бетер билет окка жибиттер болду маскала камагында инде. Банык улуу состон камаллар инде. Аха, анда кытты бүттер гана конкурста та. Конкурста кытты батык та. Анда инде таңаскы цапкы деттенен кайда каннык орку таңстар көп төбөтөр олак эми анан саңана тиктер бикитти. Кети боллаг. Ал эти спектакль касахунат ол спектакльге тигилди бит таңстар бүтүн жооп. Аха. Ол спектакльге именно эме туу көтөрө бит эти. Улаган онда жүйөтүн уксууларын. Олунда спектакль боллага же онда манда болан именно те карты улардан мүмкүнүнө бен. Конкурс условия тигер. Токтан. 5 мүнөттө ол иддендер отой. Аны 5 мүнөттө тен таксыйок та. Таксыйок та. Кырдык агай кыш күнү таасында онун мисалды көрөлүлөр. Сразу номер. Ол баны тураллар. Токтага кар. Таймер турган тураллар. Аны кыдды онто беби деме бербек керек бүтүн бар болуп кетсе, асан ансамбулдар. Onda je inkiler halamda da tik patti bu da. Jin toch nolok baralar garonda kimi. Şey var. Kim da ana kespet indik tu bravo ne onur kitana. Aha. Aha. Açona bu konkurs beyte hasardatan sağalanlar du ebiter biyaqa bolan kurdu ki heyin bolaçdı. Bu hasardatan. Konkurs beyte 400 maqta ata konkurs bu. Aha. Ata kol festival bu festival konkurs den bolaydı. Festivalga Күнай Карасадыттын выступайды бит, Билярас концертный площадкаларга баран бебит, токтун күлө битин көтөрөбүт. Анда именно конкурс жан ал төрт түймөктө айта. Муну кехат түгөр болду да. Муну же билин көтөр билер же жин күбүтүн көтөр бит. Ачаны Опсай 10 агас номер көтөр биттер да. Опсай 10 астронавттан аа. Анда бир төрт түймөккө алтар астронавт талбыттар. Ага. Финалга кеттик деп тура ди. Финалга кеттик деп тура. Ал тегер керем барагат жетеге долгуй бар. Ай долгуй бар. Бар ни ди таман токпон. Корея ди тул бат. Бар Корея скети бар ал. Кир бу дөөт эми. Бар аны кыл кустан бар аны тура. Чек кесети битен салгых бу тахам. Күндү кореячилер билген кылгас рекламны токто бул. Ол кенне салгы кесети ак бит бегеннин бирге болон. Сүтүгү үтүкүн болуктун агай каксана котугун уруттар государственный театры Согуру Кореяга бом бир сам улахан терехиңе баран кыттан кыйын келбиттери тугунан кепсет алырыбыт билигин сүтүгүл кылгастык үнкүлөрүн көрөн харакка. Чөнкү булак патта. Ата манда канда биз кахана бүк кадыр агат тетен көгөтөн. Атын кадыр кадыр. Бияка телефон келбит кырсакка. Алло, Стебит. Алло. Алло, Стебит, үтө көрүн. Бу биги сунтарулугун элгейин элегиттен эриебит. Аха. Биги кыс бүтүн Ильяна Шалампиеваны онна кени би келелит жанун. Bu düfitihilerinden eti istinni kağıt delibit. Onunla inikitin dağını sördükten düfitihileri yolu doru biyanı bağırabıt. Mm-hmm. Спасибо.
Вот инде готтан агарда тылларын багытып пукып болу, эген кайын келем барангыт. Онтон бу нашы үнкүнү көрдү битти. Аха бу марын төмөк тугунан кепсетен сип бит. Салгы кепсете кайын эрек кас төмөк тагы тече конкурс бейде. Ата деп пип күндүк конкурс бейде эмне төт төмөк таг. Анан ар ол доктор на бу бир туу көрдү бит. Бир программанын барата. Тох бастарына ол атын дойдулар. Барыны көрдү билер. Онтон жа ол эмне бирге күнгө Оно көрөн көрөн да, мында оно мында эппиттер эдес, бейдер, организатордар именно бу күбүтүгөр. Вот, мында. Вот, вот. А, эгин күбүтүгөр. Аха. Уже бидер финалныйга. Оно мында мен. Тамыр вот таккар, пар инде окуду. Это эффект, эффект. Келгитен бирден. А так ол организация инутнен вот тыры көстере, звуктара олок. Үйдік тағымдағы та бар еді. Автобустары бұл өріме келер, барды. Ана ол түймек түн әттіқ кәме, марда пеппеттеме тұқтен. Ол қаз бидді концерт бұдығар, түймектерге ол жүрейлер барлар дейін, білер өзі әдеттен білер болақ бейді. Түймек ай, түймектен жүрей бәйті бар болықта. Ото ол концерттерге нек барлар дейін дейін дисциплиналақын, қойтабаққа, эпиджастырғар ровны кәлерген, имбартының кәтән көрі әджіндер білімандық бүтегер ол бал, әбендіндер туаққа, опсай туқ бал дейін тағарылдар. Кейхе айы тақсандар мұнақтығылдыр, ондан да бартың бағарылдар. Қас күні бұға болай өтші оны? Қас қоны қопсын? 30 сентябрьтің до 9 октября. Хем балай даган өрсүп бутуп дибиде бикип баттыды. Онтан бу коракка бетигер кере местелерин ин көрдү бит. Ду эмитер олок конкурсунан үлүбүн баран сырыпты. Музей гаджип. Музей гаджип. Белер хартандарда. Тембек музей бар. Маск музей гаджип. Сатан эмедириңиз кохоннак бу болана Андон корат ис кохонун кадырыр. Онна این راست ماسکالار، کulturalان کدوم؟ کره کultura. آها، کره کultura. کره بیت وارش بارت ماسکا. کدوم؟ مگه هن نر بولن؟ اسنوف کلار گرد بارت ماسکا. استینه تند. دو بارت ماسکا نمرویدم. بله بله کدوم؟ بله گن هشت دک بو. اتی. بو بیتم برام مدت. کنکورس کنده بیم. کنکورس کنده بیم. ماسکا. دو هیچ جات. آنتون خلا برا اتی اتن نرود اینکویتن کردم برانگت. وای بوالار کایلارا بولو گنجان هنر بکت تو ابتدا خیلی داد. سلام بله. اکیم نهایی چپ چولا منک چال خیلی داد. کتای در اول. بی کتای در. اونا اندونزیا. کتای در باستل در دیانوی جوبتی. بله. اول اتا تو خب ولانه فینال گهی بوده یه اتا انسامبل. آها اتا کالیتیف ون تام ولانه یون ولانه انگر بتره دی لاتویه، روسیه، مالزیه، ادنگر بتره کنن بولن. پس نامیناتیل بتره کنن. آها. اون تا قابل دوست کالیتیف. اون تا قابل. اون نبیه. اون سوگل کن. کیم کی مال خاله دی؟ اندونزیا، یکوتیا، اون نا کیتای. این یک نابیلر هستند. اون پاپاریات کمیت رو بتره. اندونزیا، یکوتیا، کیتای. اون کیتای در کیتلر دی. کیتلر دی. اون نام هدیوپت اون تا. چه چطوری در تجی؟ تو بدن من خاص تخترنای اوتای ماسکالر اولی هنیه. کدای دنر؟ کدای در گنره ده؟ ها؟ وش اکرباتیکیسکی اینو وسیله. فاگن یشتیت خاص ده حال تام را. من ولی آنوسن نه هر بختر دی. آتو چلی تو دن چلی بولن. یه بی ونر کی بی بولن ون چه بتره ون؟ کالیکیتر نیار چه کرده هود بچلی این آتو چلی بولن نرکیدن در. ارکستر نیم بدن تا هاگ. جانتون یهونتون انگردلار، آنتون چه کیلاگا بیلر ایلرگر خیلی داده. و باستان، اینترنت، من تو رو دکتری میه، من دکتری علیم اتون تو خب. پیستال کرد دکتر رو بود، آن بیه ولان هنات خب بچه، یکیش تو رو بود، یکیش میست ولو کیتای کی دادیم. هنات. نه نه انگردلار، اول که اینترنت کیتای انگردلار. Он тут бегает тренинг делал, он на этот барда корейский делал, ладно. Бион, а именно тут вот то, какая тут вот это вот вот. Антон, это корейская, корейлы хангаралар дейпатты жем. Антон, туақ әйгіттен кемен бе корейская
du angliskeydi du mandık şu edik. Angliskeydi. Sen sangarat dönen ballar. Ta git ta atıp tan tak çalı hangarat perivot tur. Şey bayet ken bay bu. Armiyattan kelbet. Bir de hasta da hübüste. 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 Tülüpen kelle hep karşıq. Alo darabalarım. Alo, alo. Alo darabalarım. Gün günde de kanlar eji bütün Yulianı umandan kini bir böyle diyor. Gulun ansamblın bu yürüyle hünnen iki bitsinlik erde değil biz. Mahta. Onunla elbahtan elbahtı ki hini. Aha, jadi ay mahtar gitte var istedik olu suyur bilir. Bir hangi gece. Aha, Anton Can, kıybıkıtlar bu tuğu tuğu verdiler. Sama sama kıyılakı tuğun tuğun berek verirler. Kıyılakı bu sertifikat, grамота. Onda bu gold price için dibastık imesi olak bitti. Onda bu bir bittere. Onda kaçıdan premiye bir bittere. Onda karçalara kas polar edin? Kaçıdan 2 milyon won bir bittere. Tabi ya veren karçalarına. Aha, tamam daha kaçına kas polar edin? Yine kaçıdan süs gördün kasarı tıkınca. Antuk otu önce kalli gitti, okutları da. Antuk otu önce kalli gitti, okutları da. Tiyatr gittiler. Anton, saka seriyeni bilerlerdi bu kariyaya. Atın omuktar yin Yakutiya do evdar Rossiyanan ağallar da bilenler Yakutiya da qana bilenler a Yakutiya yerdimana holodna dilde ha onu da tanas podkastim miteyin bile ekskluzivna yin hos bolan imeti ta hayan görevler bile bar da dinne dinne na holod joqtar ba yo da sayim mutu hatan kallaq bitti manna Atın kendilerine tanıştara bilim, indik tüyüte en su vaxta barıştayı tanıştar da. Tüyüte bu var. Atı bəylerin narodların tanıştara bilim, kendilerine hılası dördü olan, kalın tüylağa kəpətler bolla, çarası turunun. Olayın bir ol, kalın bay tanıştak bıt, onu rısmağa bıt tüyüte. Tağ bay. Tağ bay, onu olan vandı kınalılar. Onu olan, bile gipit bir ot tur et, bile rısmağaların tüyüte. Kendi ot, vandı kınar, mutlular vandı kınar. Ege, beyazı kütü yanıları bulu bu bence mi? Bar, onu kolu. Ona tak tuh bay, dedi, blajnas bay, onu, olayın, otukay bu desi musak tı yanı. Kıyın kurdu bakkın, kanda da gada. Мүмкін әбіт әтті ғразы ұға әбіт. Түрген ұға әбіт. Сүлкеді ұға әбітін ұға әбіт. Аха. Сөп оныттың тұғы әлбәға білен келігеді қолы бұран. Тұғы интерігіне. Еті бараға жаңғыт. Үлігатінен қолы бұра. Бірге манына жоңғы тұр кәлен сен бір сөбе әмә боларға ең. Оны бұ тәрәхен өттін Прежде всего дисциплина деньги урдуркатан, урдтади. Олин была на после гулуна даже батахтахал батин. Олин нарон ну кого-то тут отзывают, он на волла на блин, келер он на ти тиби питерами урок, на бих там бихека ол дюльсен хайрин кунду тухпаллади. Вот. Телепен кель бите бицеп карсякан. Алло, стебит. Алло. Алло, стебит, ага. Bütün kümünen. Merhaba. Bu çocuğun bu sevgilini görüyorlar. Naha yürüdü minnemin. Yürek bir doğum kliğim uşka var. Kliğim çocuğum ki. Wow. En kimini ha? Min Valentino Vasilya'yı diyem anlayı. Üçü dalınla buldum. Oğlan üçüye vardı ikimizin orada. Konkurs kafetini laktı. Kıttan kalbistersen baraları ne kadar da liyim. Onunla kliğimi, kliğim uşka. Naha şuvey. Dik Sıkıtı hile yaptık, öyle bir hücren garip bakarabın. Mahtam. Ha çok iyi yakar dedi. Kilim sahibi. Kilim uşka dine bitkince. Sep, onu ötün tuğak östüm, manlık bu bayağı tuğkutugar indiki, tiyatr git indiki ötün tuğuk olan nağay. Bilgin bir tiyatr bütügar bu сезон бұрын бұл тек бұл мандығы бәді әрейді өтте, тұқы барам бұл Кореяға, ал маңында болғаны бағаңа спектакл ғытыр бұлықта, оны тұқай бұды білейін білімден әтжа бұл. Оны тұн аны сайын, әме ұлықан маңның фестивалге мекетті барықта бұл. Қанда бар ағатын, да? Аны бұл, аны білейін болғаны бұл маңында көріндер. Фестиваль говорит. А там доктор там доллар калибры. Его доктор тянет доллар, Израиль гонит доллар, Индия гонит доллар. Да, инкюх полар еще. Ну вот таблолар была она. Барахтых путь, бартыгар. Ага, барта.
Чен хигим бу театр гыдыгар өрдүктөн өрдүк сетилери багарабын, онун өсө даганы ити курдук. Ити ыңыры ин бага келле жанетти кетчи. Ити тон ыңырылары ылынаңгыт, хиги театр баран олох наа шүйдү кыттан, кыян бу дөйтү гыдыгар маннык шүгө белектерагалар гыдыгарсе. Чэ тусолу кутур эми өрдүктөн өрдүк сетилери бүгүнүн күнгө келен ыжыттабы гыдыгар яха мактанабын жоллок болуң. Аныскы береги көрсөк бит. Күндү керечилер билигин эсе салгым үшүгөйөн бу серге бирини каян даганы көрүн. Олус интригине болом. Билигин бигим сака жакталлара Монголияга, Бурятияга, бээлере темир көлөнөн баран келбиттерин туунан кепсетек бит бигиннин бирге болом. Күндүк өрөтчүлөрүн өрүүм үтүүнү үксете керени керахсый кылжыргытыгар. Үчүгөйөн бу сирге берим ысымы сонью бун санатабын ол курдук. Септе хоруу бастыгынан ыппыт көрөтчүм керем агыгынтан олус кере белех сүйюган. Септе хоруу жизин диен суруян баран бихим бес оту түстен нюмерге ыдын. Өз кохонун ситерен бери болар, өз кохонун көтөр өңүнен салгытын сурен барангыт жизинден бидди дейин онна бехим бес оту түстен нюмерге ыдын. Күндүк өрөтчүлөр бит окурдук бүгүн биги бу темир көлөлөк сака далбар котуттарын гытта билсек бит тенеп битим окурдук бу билиңи кемге сака жактары элбагы кыя тутарым окурдук республика жактарлары сири сибири кериен бээлерин багаларынан темир көлөнүн атын дойдуларга баран келилер женщины Якутии за мир без войны ден бу проект бар биге манна сака хергер сака жакталларын проекты болар. Бу проект автора Галина Амосова Арчилана бүгүнкү күнү тилжита. Аны теңе Екатерина Соловьева, онна Каңаластан Альбина Харлампева. Үтүү күнүнөн. Экинчи күн. Жа Арчилана, бу баран келегенге сылгыт сурап куттуунан кепсеңер. Биеттен бу Монголияга барыбыттен, именно бу Монголиялар жакталлар кайдак условияга үлели тугу ая тута хиджаллар ден ага интересдер бар бүппүт бастан бу проект бут идея та бега кит бите бу женсовет бут союз женских организаций сайта сайтын презентация тыгар именно Герасимов Валерий Максимовичтен тренер келбитете но именно бу автоледилары көрсөн кени Монголияга бедин спортсменкаларын жари кепсетери аны бегини түбеге түген көрсөн аны беги иле кабанылам бит давай бастан автопробег курдук барарга проектам мыта негенен барда бу республика расулустардан автоледилер 13 кеги болан комуллу бут бир егер бу проект үлелен сүлбе үш сентябрдан ага турмук бут Бирятияга бастан. Балаган ийин сүрбөхүс көнүгөр бужукускайттан турмук бута. Эди Монголияга. Монголияга. Масынанан. Масынанан аны буланы би бу тугунан барбып бут. Эки той этер масыналар бут арас-арас токтак мушнаста айнатлар улем буланы. Рах аны кеттөндөр бүтөр уже гололёд эгине биттети бит. Улем буланы опытта водительлерден эки шөй багы таксист Олаптары кепсетер Митхайс миллионниктарынан бар бүппыт. Бехек энергия улаханды мақтана бүт. Бехек нешедек етенге нәхешедек сұртынлар бүттарыгар. Онытын амбастан улан үдағаты бүппіт. Оны бүрі айтелар әме жын советтара бехені күрсөнлер. Шөй байтык принимайда бүттара. Икі көн бүрі айтия қамып бүт. Сразу ресторанға көрсі бүттірі. Хасыңдар Байкалға, оны Гремячинск деген мына горячий источник бар. Курортта бар бит. Ол нарынар бит. Аттан же Монголияга тиен тугугун мегети. Эсе. Эрдеттен билсер дегит бу Монголия Бурятия жакталарын кытасыбас кеме бит олох турета ду эбитер кайда кысыбас дегем баран тий дегит. Бихага тон бу мына уру туруп каттан бапта лидилар балдар ол курдук кол бара мына эжиди балыс Анна Владимировна Анна Викторовна, онна, Оксана Викторовна, Васильевалар, ага, бегине
бу именно Монголияны кытта себе солох бут бутур көмелес биттер бехемекине кесүрдян ханым мактана бит. Ага, анаратак бехегине чөбәтек ми Монголиялар чөбәт көрсү биттер. Анна жинсабет тарами эндичермек мана бехе боланнар бу жакталлар 14 сестерлер келен кыттынул биттер. Ага, аны бехе да истенек чөбәт көрүштүлөр. Эми ресторанга чейдеп биттер. Трачибайтык будущем эми таңга кинергитта бу токпут проект бут женщины Якутии ден болбакай женщины мира за мир без войны ден ага акция таңрога инден предложение кинер битем оно кинер сурдаан бир биттер анан эти проект ками кинер кытта хаптеп атан Монголия жактарлары кайда колорлары бите Монголия жақталары тұн ұлыған ұраталар ауыға мен бейі көрдік сен бір. Брастойдар. Сақалар көрдік өттіген бір. Атын үлі әйін өттінен барыта бары бітті өбітар қайдағай? Анағадақ? Барыта бары, бір бейі көрдік. Ән Альбине баса артында? Ән аға. Жүрден екі ғыл стастақпын. Оанна барсауын ден мен барыстым. Барсып пун олох камсемеппин үчүгө кайды керектибит. Вот мен Монголиядан хамы хөбүлөбүтүм де музейдера. Ол оно хеле мен де бу музейдерге хеле мен музейдерден бу белек агал бутып. А, музейге интеллектуалдык игри ден 6-15 жыл бага муспут туму чил деп ки. Мунеревит арахыны кырытыттың лағын кәрттейе. Кеті тұғы? Вот, бұ штакатулка, әпті шкатулка бұ. Вот, бұ шкатулканы балағына туақта. Әне кәрі ба? Аха, манна. Ой-ой. Манна ұрабын. Ванна балағына. Уай. Ванна балағына бұ. Бұ барыты құмур. Оны бұл бейліқтарын оңыралар әбет маңық. Үндегелері де әме құмылан көйді құмылды қатында жөр айтын. Қанда қарық кейірі аларды? Кейірі бір бейліқ болан. Бір бейліқ болан. Атын бұл үшкат ұлқы бұл тұшығына үкке түнен аралар дейдің де? Аға, үкке үшкат ұлқы болар. Оны үйде тұқтан бәң арайдаққанар яғын. Бұл Монголия түрі тұңғығады әбітер? Әді оғылыр оңыр бұттар. Оны мүннер кей оғынер бар әбіт. Сығылы өзеді тұққар бар. Маңық шкатулқа бар? Шкатулқа. Оны бейі елден сақа құқылқатын біліқті әді бітті өйерін өлді. Әме шақыматығыр, сақытығыр дейе раны ұстолар әм барытта оңығу. Оны барытта келдік мағанан тұқтанан құмылар. Кубик-рубик оңыралар дейі. Ол ұнықтарын тұқтан ұңарылары. Тұмұтті бейтін тұға музейі. Музейі. Именно кені бұ бейті маңық арағанай қайысқаларынан кестеленгіне маллары, арағанай роботтары, арағанай кубики-рубики бартын чисты батын бейті аян оңырар өпсеп. Оны арас Америкаға даже тақсан ол тұқтан бастықы местелер ұлан кенеға әлбәқпай ғыраны. Өретер өпсеп. Аға. Оны тұн бейі ол музейге жамыт әме сүрдеған өрді біт, оны бейі сақабыт сіреттен. Наға жүй әме шахматы біліқті әбіттер кенеға. Наға жүй маңық сүбенердар бағылар әтті. Оны бейі ме ол ұнық бейбіт тұспұттан қыратық сәмей ұнық. Аға, біліқ қалар бұпты дәме. Онтың бұ барға жаңғы тәйге өтшіңіне сөңіне тұғы етістігеді, оны ендеке олаққа тұғы болан келдердігеді өсәдің. Оны бұ масынанан сылжар түхөр ұсқотта ағай. Отың бұ беге бұ именно масынанан бары бүтчен тұғы. Сірі дойдыңы көрін, оны бүрі әтияға қолыбыра тиеммет ол. Қолыбыра именно не самолет, бара пталедилар болықтырады. Олген именно бұ масынанан аяннан тейгім бір. Ұлаған ұратылақ? Ұлаған ұратылақ бұлайды ұратылақ. Олген бұланы бұ Монголияға тейе бұ масынанан аяннамыд. Қас суққанан аяннан тейдегеді өтшіңіна? Олан үдағадылы үз қонуынан пашты дейбі. Үткен ғар сутқа. Сөйіп, онтан маңық айылға көстейді қайдақ олар ері, оны білек бұнда барым.
Атон айылғалара сүрдәк ұраты бегеттен олық. Қолыбыра баран істеққа бастан, конечно, бегенің көрдік. Амургайын дейе қадылды, антон аға қабарыскайынан ең біле тұқтыр трассатынан айынадақ бітті шитанан ең. Ол онына майгынныр беге қатылға, ол дегет үйді қаймастыры бұсы қойу үрдік ең көрдіктар. Онтан бүретені уже ағаң істеқына уже барды мәнік ұлқан бай мәнік істепкі көбілер мәнік көптір. Аға қаялар, құрғаннар деп көрдік аға. Әп онтан бір Монголияд үйді қабашы, бейді массу қабет. Аға, бей онына білі тұққа Ұлан Батырдан тағығар үхіз қонық бұтыр тұққа әжіп біт. Именно бұ сергер олар бұт бұғытнан бұты жоны қайты оларын көріп бұтын бағар бұт бұт. Оны бір скатавод қартынар біттіра, ол скатавод бұт бұлана отут нақтақ, алтуын баранына қабет. Оны бұлана тұқтарын, оқтарын үртті егер бұржуйыққа оқтырар. Оны бұла чайдарын көстерін оныр үрінәлілері біт. Оны ұнақ сағын қатаранлар тұққа ұттылыр әбіт ұттыруға. Масыр. Аны тұрған үйттеріттен тұғы ұңырғыды үйден айып тұғыр бұлағына арғын ұрылыр әбіт. Хи тұрая бада айден атырар әбіт. Үнтік тұрылы ұғыта да тұғы да соқ. Уам танна. Әп, қырадығы түрден бес үйі. Оныттан тұворық ұңырылыр әбіт. Тұворықтарын арастан пірестанлар мәні пішені құрдық оңырылдыр біт, оның кісейлер біт. Оны арыын нұғар келінер үй түрмәтін кісейлер біт. Арыын нұғар үй түрмәтін үрмәтін. Үрмәтін әрәтшел баға біт. Ото ұнақтарын бақтылай жа. Ол өткен самай ағай ақ тұқтан. Сөңе ендені білбеттер. Ол қаяқысқа оған барады, темір оқтару бар. Ол тұақтан барандар үйіз құталылар. Оғанна тұақ туыстуылар. Чейдерінді. Чейдерінді туыстуылар. Оғанна балағана ұрықтар үшіндіктер арияқайын құталылар бұрлақ. Бұрдық туықтуылар керек өз. Тұтайы бағы туқалары. Чейдері. Чейдері. Ебетіне шейі оны барды үйтсе, барды үрін қаз. Оны бүт. Оны әлкетеске өткен кенерге бұрдық бігі құрдық ұстыл біз егіндер олық суық. Олының өр кенер дұғынан мұралары бүт. Күн өтіне, солнышына. Оның бары бандық тілгелері бұрдық бүк екен бағай тұқтар бағы. Антон, әйіне түхі майгенаталары бәлірі кәр? Майгенаталар бұлық. Бігі олық қамартыр келер. Көрелдер әрі. Бәлерін тұңғарынан кәсетелдер. Бәлерін құрдық. Тұтылары майғынырды? Оқ. Атон, мен көрбілің майғынныр бұғылағы білей мәнік туақтар әген автобустар ең ағалар бұлайды. Оны Хамаг, Монгол дені түй беге мен қолуар бәм Хамагты дендіремді тәй жүрділдар. Оны Хамаг, Монгол дені туақ әсқоғын айден ол сурентін ұйтабын білет болды. Оны бұда қазір сия Монголия дені бүт. Сәп нұхай шуге дейм. Жан ұхай шуды қыз жан кәлбекке дәхияқа әғарды болуқтың. Күнді көрәтшілер, оны үйалжыттар әхияқа сетігіне бағарыбын. Жас алғы үшігейін бұсырге беріні көрәрің, өсі атын интерегіне үйалжыт кәлеған бігігіннен берге болуң. Үшігейін бұсырге берені екері оларар көрәтшілер бәрі еқен, тұн бұл бүгінгі күнгі сетігілі әқп оларғар бағарабын. Чә білген өсі бір ұлжып бұтыңғытты білсе қарам. Оқырдық, чүрапчы ұлығын, чүрапчы сәленетін Мечіл Ұхуян сәбедісіне, ұлыс мұнияғын депутаты, Российская Федерация үйрағыретін тұйығына Марианна Николаевна Яковлева. Николаевна, ән бұ ұй сағатығыр Санкт-Петербурға баран кәлін, бұ тоқ сыла құрықтақ баран кәлін бұ тұғынан көпсе? Өте күннен күнді телевизері көрі әтшілер. Түгіннен тұғынан бастықынан бүгін чүріпчілуғын үйріқтәхінен
Олата биге улуспут учуталлара, онна дошколны үрәктәһен, үлеһиттере, бәйләрен анал күннәрен, бәлетир күннәре. Аның аттан биге управление бит үрәктәһен мит управление начальнигын, Тамара Васильевна Павлованы, онна дошколны үрәктәһен, онна ити отделын итер огыны итер отдел начальнигын Маргарита Прокопьевна Конешникованы, он бары коллегалар бүтін ити текстинник әрдәлі бейт. Сәп, жәрі ұнтан? Бейгі ұнтан бұ алтыны бейхіз күніттен әттіз күнігерділі. Икі болуын бәбет оғыны сайынырар кейін үліхеттірі. Бейгін күтті старшы воспитателем Марина Дмитриевна Жүркова барса арытта. Бейгі ұнтан біліңі бұ бейхі республикатығар дойды бүтін үтер тәңінен әме ұлыған открытое образование деген бәйбет пространствовын, бәйбет үлебет ісқоғанын, дирегетер сұрықтар кеңнік тұралылар. Инновацияға сөйбеттен тақса сыл үллән бір аммыд бәйге әлбәк проекттары хесеген, мүтәйчікі пасобиларын бардын, хетті ағыспыд пасобиян тахарам бір аммыд. Арай тұл күдан көрбіп бүт. Өссі дағаны проблемалар хем бір бар күрдіктер әбет. Онтан өйді әбіпбіт, бігі тұғы барытын сиерейгінен бейттенгіне көрер өрінен қалдық боламыд. Дұғыйыны ұл баққа кәрені жектіне сатан көрбекі, бүттен обшыстынан данлық болып бұт көрдіктік сананамыд. Бәйбет бұ искусства, онна культура жекті кәрі айымнеларғыр сыстанмыд. Оғылыр бұдын онын ұғыянмыд. Красастырыттан, жекергеннен, бүтін-бүттін социумынан, бейтке, социальный партнердің бейтке кейден өлгері бітгеммет. Духовно-нравственное формирование, духовно-нравственное воспитание, воспитание ребенка, личности через виртуальный музей ген саңа проекты ылымырпыт. Оны там білден тұрар искусственная культура дендерін күтті алтыйыны, олық әрдеттен атын қайсқалақ үлебетігер параллельный структура массировтені хүббетчі ғыл білге ұлтын оғы жұрынан бәрелі бөт жұрынан үлелер бітереме, ол мастерді күтті үлеспіппіт. Ола да бәді диплом береванны специальны педагогическа үрәқтәк кейттен ұраты мастерді әме. Білі айлқаттан бәрелі бөт мастерді бәлерме оғыны үйдеге күттіқта қабеттір. Онлық санаттан бігі әлбәк проекттерге үлен бірамыд бұ саңа проекттер келбіппіт. Осынан үрәқтәйін культураға өтен келейді. Оны тәңе культура үрәқтәйін өтен келейді қаддары тары бейтін ұзайыма дейістіреді сүрдәк күстәк онына әлбәк үшіге результаттыр бірәқтәйі қабеттен ұлтын чақшы өте көрілі қалынын ләтәк бітті. Оныттан бейға ұғыямыдығыр бұ проблеманын өлгер бітер әлбәк выставкалар, әлбәк таланнағы жаннар үлделдерді. Ол сілден жүрапчы ұлығыны проблемейтін айстудетін салаячыта Валентина Дмитриевна Пенигіна арай бірді бейға бейтін қартынларын, националіне құдолысын музей қартынларын елде Асел Вовна Габышевалын келен келдер. Жалжыт бұйытынан, әрдік әпсетінен. Онтанлы бейі Асел Вовна Габышевалын күтті әтей болыла бейсіл бұд бұйыл социальный партнерсының олық бірге, дегаварной сыновыға үліләмет. Бұ жекті кәрі алыбығар оғыны, музей тыңығар иеті проблемаларығар бәйбет солыр бұтын істер бітін, нюмалар бұтын көрден үлілігінде бұд. Онтан бұ Сан-Петербурга тиян қалы бітден бұлырын күйін бейіға Сан-Петербургтан Государственный нюча музей, Государственный русский музей Петербурга, виртуальный отделение Хебедисея, Бабина Антонина Ольга Анатольевна Калядьбита. Буде, то есть Айлхалах, Айлхабат Сереге, Сахабат Серегер, Бехюлевке, Олар Хайдах, бу виртуальный музей Тухананнар, бәлерін сайдыларығыр дүрінгетен келдеріндер қайдық бұ қартынлар күтілі өлейлерін көрі істі. Ол ғойдыңыр бұта бейтіне. Бейі бәсі егер дегенен бүті әгер барықтаға тәбіт, ол ғынан бұйыл бейге үрдәқ үшігей юбилейіне сыл бұт. Мен бейіл өлейі дітсап бұт, жұрапчыл ұғын историетер ан бастығынан халы бұт бастығы дітсап, 6-10 сыллақ юбилейі. Оның ұттан бейі оғы ұғыған әрді бұланнан көпесіп болан сатан бар бадақ бұт. Но күйінгі түгер бейіға бейіл ұспұт бағалығар
Андрей Тимофеевич Наговицынга нан адрестан бигеха вызов кэлбите. Бу научно-практическая конференция, конференция это пространство музея и зритель, теория и практика современных возможностей. Бигит он манна бебит культура, он искусство деятельнарингта, олох соғдох үйрақтайын тілдеді болан кәдімді бұд. Олағататтан бейгіне табақ өрінлер үңіріні үйпіттірігер олағын қаянды бара бұд демет оңыстым мұд. Мақтандық тұстақ бұд манна бейге ұлыс бұд социальный вопростырға бағылық бұдың сол пиятчы Активирина Филипповна Петроваға. Он управление начальника Тамара Васильевнаға. Он отдел начальника Маргарита Прокопьевна, именно Бубаран Келине, для чудик-терьеннер, беги на хальбега билен, көрен, эльбега аудиторин кетта алтыхан, он это бу диктикере алыбыгар кустаран, бу нуча государственный музейгар, наха эльбег выступлениялары, он мастер-класстары барытын сихили истен билен көрен келдик. Сапонтан бұл дакалаққын түхі интерхергетлері? Мен бәйім выступлением болағына тұх дейінді. Социальное сотрудничество с институтами искусства и культуры в образовании ден. Оны тәңе бұл духовно-нравственное воспитание личности через виртуальный музей ден. Икі тема қолбамыд выступлениеді де. Онытын білден тұрар бұл ұратөлелеғ искусство өтінің культура бөдженуғар бігі бәбісі қасалеттен үйріқтайын обшестерінің ғанатыттан ұлықаны ғарды бүтін тіреді бүтпіт түбінгер. Оны наға соғы бұттыра, онына издуғаларыттан долғыған тұраннар мақтан бұттыра, бігі қалбақ бұрғы бер бүттіре, қырачансы қасалегер олар бұл искусств Именно түріппіттер қайда құрды оғылыры бұ, залларығы сиетін елді керейлері қайда құрдық суылталағын, дірігіз қоғынлағын, бейгілі бетін сыналылыр онына, бейгілі бетін некілеғ аудиторияға біттен мақтанан, оны түреді кеппіттері. Онда бұ, осқолаға керен еніне хастақ оғылырғы ғе, қайда құдожыстырыны қарттыналыры көрігі өретағ Бұл оғыны бейге олық қырасы аттан, үсті аттан, үкілі аттан музейге сілдер соғылы білсейін әріқті әқпіл. Кені түйінің ұлынықты ақтыр олар, оныттан бәйлері, маныттан ғаметуі ден оғылар бәйлері көңіл ғындылдыр. Залға қаянды бұл қыртыны көрден бұл батақ. Олары бейге бұл виртуалі музей программатын әсіл бұлымына түйімі Лухан Стоюші программаны бәліқтен тұрар. Оны тәңе бұл виртуалі музейді ғарып ол бұдақ бұд, бігі информационный образовательный именно методический центр болы бұд. Олата келінер бары методический пособиялара, дискалары барда бұл жонсерге тұттырығыр аналлах бігі бұл центрге қараллақтанлар. Доступтақ, кем бағалақ барда келен оны білістер көрір. Онтан оғыларғы болуғана бігі бәбет әрді үлелегедер Бұл оғыныттан субодынай иди бейтін сағын ұрататынан, бейтін астыранетінан, бейтін тұс интерегінен идиге бұл музей ғыркейде қартынлары көрі неметігер үрдей қалық алтығар, ұрғыр құлар. Ол ең балығына бейі қолып бұл манна үрдей ашеттік, интерегінеттік. Келбіттірі оныттан бейлері манна бұл қостың қосқы қарттаттан қарттынаға қайы қартыны көрін бағарарыттан тұрлықта, бейден тірегеттен, түннің келен дөсіп, оның құрдық маршрутынан бейді аяныр. Оныттан ғамай тұғалаға ден бұл жіктеттен кереттен дұғыян, үрікі тұғылен тақсан, атын қостырғы олырар мастырдарға дейін келен, келін дейін үгірін істебәкке, бәйлері дірігір олар мастырдығы тиен бәйбін воплощенетін, іс дұғатын, қайдақ ұлым бұдың оны тағарынан, үңкілен, ұллан, ұрғыйдан, істенен, соқтан бары оңырын бәйді аян тұс бәйдің самовыражайдың тарихтақ. Үрдіақ тұғалақ,
түрпіттер бейінгі дүтенгі өлілігендер. Онан ұттын үшетті көлілігі дәбін. Сөйіп әйеқа мақтанабын Мариана Николаевны бүгін күнге келен бұл шөйіп әді кепсәбеккер, кепсәбеккер, өлігар, онына оғы хуянығар үрдіктен үрдіксі дейілері бағарабын. Чай күнді көрәтчілер бе, деді құрдық бүгінгі бірігі, бігінің бірге бол бұқытығар мақтана бұд, онына ұсымы сонню бұдқы елағын болан ұлы бұд. Жол құрдық сөпті құрыю бігеқа үппіт әбет, кемде құхабы білігім анына атыр әтем, Надя Майсеева ұс алдантан. Онтан мен ұйтым маңды кетедем, көтер өңінен салғыда кейі өйінен. Жол құрдық сөпті ғаппетігі бұт Надияға аяққай тестің ағардебітін тердебіт. Қаз бірді көрөтчі бәр үліға үйраққа үрдіктен үрдік сетихелері дабайыларым. Өрүйтін ая тұта керені көрі ғылджың, оныттын өрүйтін күн ақсын үшігейен бұ серге беріні күтті бірге болың. Керім ағығынтан бірі сөйбіт Надияға аяққа Чай күнді көрәтчілер, анығыз күбіріге көрсі өққа дерем.